Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl once again, Rose White. If you've not yet subscribed, what are you waiting for? Please do not hesitate to click the subscribe button, put it on all, like and share, so whenever I upload any video, you will be the first person to be notified. And to my old subscriber, I just want to say a big thank you for being there for me. And to my returning subscriber, may God bless you. In this channel, Jesus is Lord. Jesus Christ. Jesus Christ. Hey! Oh my God, oh. Hey, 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 hey. Hey! Hey! Oh boy! Ya kai nan gurin. Oh boy! Oh. Hello, my people. Now, welcome again. As dem dey talk am say wonder shall never end. Una different different things person dey see for this world. So make una watch this video very well, my people. Now, see this beautiful lady. So this lady don bear RIP. As una dey see her so, because of this particular snake wey una dey see for this video, look am very well. Na snake na dey draw dey come out for inside the toilet. Because of the snake so wey una dey see so, na im bite this woman for her toilet. They say she dey stay for Abuja, na Abuja she dey live. She dey work for NAF. Say as she come just say make e go her toilet, just sit down on top, do her thing. Na so snake from nowhere, from inside the toilet, just pow, just bite her. She just die instantly. My people, things dey happen. Abeg o, make una take care o. Abeg, make una dey pray. Make una dey pray, because na only God na im go fit save person for the kind evil things wey dey happen for this world. Nobody know na where snake for enter house, where snake for dey come. And una know say normally, sometimes some snake dey enter through soakaway. Na soakaway dem dey follow dey enter. Sometimes dem go even follow all the whole pipe wey dey for under. Then from there, climb enter inside toilet. So abeg, this one na the advice wey me I wan give. Make una dey pray, and also make una still take care of una self well well, whereby make una dey like to pour some kind acid, a substance for inside soakaway. Sometimes, no be always o, but sometimes if you see say e don still tey wey you never pour anything, pour all this substance for inside soakaway. E get that thing wey e be say when dem take dey push anything wey be say e block all this, wetin dem call am, all this wash hand basin, all this bathroom, all this kitchen wash hand basin, and so on and so forth. Even inside toilet sef, if e block, e get that acidic something wey dem dey sell, wey e be say if you pour the thing put, na so the thing go dey hot. If you pour the thing put, e go push everything wey e be say e block, e go push am go inside. Abeg, my people, make una dey buy that thing. Make una dey buy that thing, dey pour am for inside una toilet once in a while. Keep your environment neat. Una understand? Keep your environment neat, because all this snake now, nobody, that is, dem dey waka from anywhere. Whether you dey live for inside town, whether you dey stay for inside village, dem full for everywhere. Dem fit even follow soakaway. And una know say all the wetin dem dey call am, the pipe wey e be say e dey follow soakaway, e dey very, maybe the soakaway fit dey for far place wey e dey for, e dey be say e go near inside bush, or maybe the place wey e dey, the ground dey soft, e fit enter through there. From there now, e go follow all those pipe, follow dem come out for inside toilet. Before you go know, e go from there enter house. So make una dey pour all this substance so for inside toilet. Make una dey pour am. That substance wey dem take dey deblock wash hand basin and toilet and so on and so forth, or bathroom. Make una dey buy that substance, dey pour am, dey put for inside toilet for once in a while. E dey very important. And also for inside una soakaway, make una dey pour substance like acid dey put for inside soakaway, so that e go fit kill all these bad bad animals like snakes, scorpion, all these bad bad things wey be say e fit cause harm to human being life, so that e go dey kill them immediately, you know, because many things dey dey wey be say dey come out for inside house. All these things wey you dey see say dem dey come out for inside house, na from soakaway na im dem dey follow. Some sef dey follow water. If you open water, you go see say dem go follow water enter because dem dey for inside the pipe already. So my people, this news, e dey us very very sadden. As una dey see am so, very beautiful lady so, young lady so, wey e be say she full of life, and her name na Bessie, as dem dey call am, na Bessie be her name. She dey base for Abuja, dey work for NAF. My people, make una see matter. And make una no forget to dey pray also, because una remember say some things dey happen spiritually, whereby some things that people go fit turn to snake, turn to one thing or the other, go bite person, the person go just die. Nobody know where this one for come now, nobody know wetin this one be. But this one na warning, at least na still advice to our people. In case of next time, dem go still know how dem go take hold themselves, take care of themselves. Abeg, prayer is the key. Prayer dey very very important, so that God go dey guide us, go look the road for us to match our leg. Abeg, my lovely people, make una no dey waste time or dey take time to dey check una soakaway dem dey put, dey pour all this substance. I dey talk am several times because I know say e go save person life. And for inside toilet, all those substance wey dem take dey deblock toilet and wash hand basin, so on and so forth. Abeg, make una dey pour am for inside toilet, so that if e get any of these things wey dey for inside toilet wey hide, so that e go dey kill am. And watch out also for your bathroom. Watch out very well before you go go inside, go do wetin you wan do. Try to dey on light, try to dey put light. If light no dey, if na candle you get, go just, if na torchlight you get, carry am so that you go take look around though before you go match wetin you no know. Na God na im dey save us, and God go continue to dey save una. So e dey very very painful. May her soul rest in perfect peace. I go leave una make una watch the short video as dem take post am, so that una go hear the background of wetin dey happen. See the snake as e big reach, na e dey for person house. Also, my lovely people, thank you and remain blessed. Please not forget to share this video. Bye for now. Jesus is Lord. Jesus Christ. Jesus Christ. Hey! Oh my God, oh. Hey, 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 hey. Hey! Hey! Oh boy. Ya kai nan gurin. Oh boy. Oh boy.